Iy'thakazelo zakwaMncube, Ncube, Khambule, Mzilankatha, Katha kayingena endlini, yangena kubola iy'nkaba zabantwana, Mampofu kaMkhatshwa, Maguya, Nonkatha, Mbovane, nina bakaNkomo yilaluwaca, ezamadojiyana yilala amankengane, Mlotsha, malandela ilanga lize liyoshona eMancubeni, Angazitha, Magasono, nina basebuhleni obungancakazi, nina enadla embeleni wenkomo okungafanele ngoba kwakufanele kudla abalandakazi, nina bakadambuza Mthabathe, nina baseMancubeni, nina enabalekela uShaka nawe yiphose emfuleni, wakhuza abantu benifihla, naphenduka uKhambule, nafika eSwazini naphenduka uNkambule, Msuthu, Ncube onsundu ney'nyawo zakhe, wena oyithatha inkosi uyibeke enhlabelweni, nina basesilutshana, nina enakhelana noMbunda, Malangatsha, nina benkosi.